Nindigetie manye Yeso uya wayembo orokie Norugutureka kwaye wanjani woyonkwerete Kohua kohua Nimo manye Yeso Norugutureka kwaye wanjani woyonkwerete Nindigetie nyegere Yeso Novo chenu waye manye Moiko yavo morokya Konyorokyon si a Kristo Kohua kohua Nimo manye Yeso Norugutureka kwaye wanjani woyonkwerete Mwana tata Nyasaye mutungi goronense tatu tuanjete bia mana sawa twali bageri toboke torari tukeri rigani asama gimaitu ende bia mana sawa twali baga yogo sawa so obotukuwe lesson ekarato samaringana liao togo saba otoigorero moiko omochenu oike otoigorere egera yitu kwegera anyare gotokonya asama gimaitu ama nabali bategerete tata Nyasaye bakonye obaigorere egera ringane rire togonjoreria asama gimabo unogende togotwanda asing'enju yo oborutu bwao ekerora irane tosena yaso oborutu bwao mbia mano kyogoro Nyasaye utwanjete mbia mana asichinga kiechi kababo 90 na togochaka paka asitogokorera kiagera twasebera asirite umwana Yesu Kristo umutori yetu. Amen. Asante. Abanchi bo monene mbiya mono gaki naende nengaki ende abene monene anyare gotorera erere buya tunyare go sangamo aseng'enjo yo korigereria a lesson. Abanchwa abo togochiko sangana barabu abalimu baito mwalimu Edwin nabakwanirie nandi karibu sana mwalimu Rose Abakwaniri mbia mana asichinga kiti. Amina. Naitenda Maris karibu mwariganiwe eiwe murese ime ya Kristo anyare ko to oburai na to soma lingana lia lero mwe karibu abanchu bia mono amaene Nyasaye utwanchire nandi twagura sama gurae gwetira sobuya bwae na ndamono turaire eri ntinyato okoro gwancha kwaye siri tukulia lero ogwancha kwaye no kwegera lingana na ndamono kumurangeria erinde anyare ka gwikirani lingana eri liaye asama gimaito twarorire nga obokoreri bwa Nyasaye nobokoreri bwane ensemi tang'ani twakorire no gokorera nga Nyasaye enchira gokorera mwanya bantu Nyasaye bieko manyene mirimeni gochaka kurwa sare bieko manyene na nemano twarorire embu ya Nyasaye no bwanchani na nemano kera aro bwanchani uno ubo kumura asekerekemo akoraki agokora na nemano kera twaro che bwanchani obo nigo bubwate obosibuli bwokoraki gokochora Nyasaye tari kubitiriri ikiagera no bwanchani ubona batwete kwenekera guoko gwensi na nemano batwete obosibuli bwokochora na intu kitoko genda ase emirime yobokoreri kitolime ya Kristo na batobwana tunyato kworokereria aso bwanchani eri tunyato gotigera abaminto obosiburo bwogochora tali kubabitiriria yakogera bwanchani uno obokoraki na oboligo ng'amaene na bobwato obosiburo bwogochora rero bono tochikorigeria kirenga nga okorangirigwa kwa Nyasaye gocha aso obokoreri ring'ana rinene rigotorabwo no gokora kwa batomwa eyemo kimugo kia 8 mwalimu okoro kwa botomwa kemungo yame kemungo kia 8 korende namonyore chinguru ekero moiko mochenu obacheire na inwe na mobe birori bane ase Jerusalem na ase chinsemo chionsi chia Yahudi na Samaria na goika chinsinyo chiense. Amina. Amaene ntonyore chinguru ekero moiko mochenu arakareki aratu chire na inyoro moiko mochenu na achete na ndi nwari gatigati ya ito na namono bonekera ari gatigati ya ito egento tobwante tokuraria tigatogesoma ase
egento bwante korari no kwegena kwango kwa Yesu Kristo mwankubwate obobui ekiro kitochikorigereria ane mono igubuna bona kubatebia ase ogokora kwa batumwa ogokora kwa batumwa isato kimu kia 200 na 5 na kemo oyu Petero okurwa oborori na Petero no moroki gwongo o Yesu Kristo agoteba ng'a ogokora kwa batumwa isato 200 na 5 na kemo Nyasaye ekero abogetie omusomba oye oyure Yesu Kristo akamutuma ase muri ritang'ani erinda abasesenie ase ogwatanana kera oyomo ino korwa ase obobe bwaye inyora ekero omoiko omochenu arache ane mono egento kegotokonya ase gwetera ase omoiko oyo nogotokonya tunyare togwatananwa korwa ase obobe bwaitori inyora ritang'ani ntwasirete bono na Nyasaye otorangeiri bono nane ogwetera ase chinguru echi chiomoiko omochenu tunyare tokoba kirori negento tokoba kirori igoro yango igoro ya okwegena kwa Yesu Kristo obuigweri bwa Yesu Kristo mbubwate yogo bono yani mwanya bantu gento ngiyo turakore tunyare tokonyora obogimo bwa kana kare gose tunyare tokwira ni gwari ase omogondo bwende nimuna twarenge no buigweri bwa kana kare onye titokubwati obuigweri bwangu bwa Kristo no Yesu Kristo achite ubogoire omubere omwanya bantu bamenyire gati yaito bakochire iguru gotwara king'ana ki tuise gotwara okwegena kuria bwate no kwegena kwa yaba nonkoro kioko no kwigwera tatoye kende gionsi ari gokora ni gukiare kurwa ase ng'o ase Nyasaye ase tatoye abari mentranga bwa introduction na tochikorira ari ento gotochikorire kene ngering'ana ki ekero moiko machenu achire na nari gati yaito ni gago twegeri tunyato kumwegena tato ito na no kwegena okwo no ni gogo kuroka gwetera ase obuigweri bwaito uchasiringana riaye amen na obokoreri obo okurangeria kwa Yesu kwa Nyasaye gochia ase obokoreria na okurangeria ngokaraiga naenda abanchwa onyare kwetoma tobasa go ekekwa naye kwamanyire omonene oito omoiko ogocheire omoiko oyo gogotoma naye gotware kerenge kemo na Nyasaye nang'aki muna tato oyo ndangeirie na inche ninganeirie esege nchanchikire nyare korora na mwanya bantu tabasa gusira amonere muno okuna kwikerenge kenene nagaki tobasa gusira na Yohana 3:19 na megato taina ng'aki atu anyanje tense goikakara omwana oyo momaima ondo ora mwegene tabasa gokora kitabasa gusira na twensi ntore ntobwate libaga ase obokoreri amo na Nyasaye tonyare gokonya mwanya bantu bari twaikereire bari tore na barabunka ngose togochakera ime bari toramo na barabuime ebe nesore nere mirimo yago korera ebe na abana bawo bari kwaibwire gwasisenu na barabu ebe no mwanchuoro ebe ne basani bawo bari baime toba na basani tubunefua otaiko batebyo buya bwa Kristo ngose abange ntobwata basani lakini onyora ne byombe tobwate nebesa tokuna kurwa ebi tutagete ti ebo bwaita bwense lakini ekerenge kenene ng'aki kwararire gwachakeire ime ondo ogwetanaine kwamorokirie obuya bwa Kristo nekerenge eke no kwamotebiri buna ng'aki eira ya Nyasaye oitere obokoreri bwaito amona Kristo torarie tobase twetome ki omoiko omochenu okorereki otoikeire lakini ariko gesa narora bono buna togochaka ekerenge kia Nyasaye ngeri kikiarenge karatungete mwanya bantu agani monsomere omochakano 1:28 Genesis 1:28 motwe 25 na 3 goteba ng'a Nyasaye akabasesenia akabatebia moibore momenteke moichore ase ense na monyegambere mugambere nechinswe cha nyanja nechinyoni chikoiruka na kera egetungwa kire moyo kegotara igoro ase ense anataka the first part Nyasaye akabasesenia akabatebia
moibore momenteke moichore ase ense igo ekina kinaganeti bono ekirenge kia nyasaye ngere kikiarenge nokomenteka na goichora ase nawichora ense ase ense uko ase obokoreri bwayo omanyete igatagete ense engima emomanye buna agotonga Adamu na Hawa eki igabwata ase obongo bwaye ase ebirengereri bwaye igatagete ense engima emomanye bagakora bo aranyabo Genesis 11:8 11:8 agoteba ng'a ase igo omonene akabasabererania tuchakire efasi isano nari ekirenga kirasoke buya erio omonene agaika tetuchakire ekebunge ekemo abantu b'ense engima nigo barenge n'omonwa oyomo na enkwana eyemo ekaba abantu bakaimuka kogenda orogendo gochia ense emo ya mocha bakanyora ense omweya ase ense ya Shinari bagachaka komenya aroro barabwo bagatebania inchwe tokore amatobori na tuyasambe n'omuriro igo bakayakora amatobori ribaga ria magena na isikegete ase okuyabwaterania erio bagateba inchwe tweyagachire omochie na omurubiri na obotambe bwaye bwoikeri oba igoro twekorere erieta rinene titobaisa gocha goseberanigwa ase ense yose abono gwaikire sinatagete bono nyasaye okogani kwaye ngoring'a yende ense engima nandi ororo korobo koreri ense engima lakini mwanya bantu batebire naende korugora buna twachakire narorire egento ntaroche kwanza ing'a bagachaka gotara bakagenda bagotara amo taring'a tigonda asuke ondatigara egero obokoreri obeche koba rahisi kogenda ense engima bakaimuka bonsi kogenda ng'a naende bataete beroseri erieta yaani bataete goseria omoroberi nyasaye bwobokoreri ng'a ntobese gocha gosebereraniwa buna otwarenga gosoma fasi 8 yane ototaiga nyasaye ekera aroche akaranga ekerenge kiaye kiobokoreri ngosareka kere ndibaga mwanya bantu atakire bagende barandi baimukire ng'a bataete kwerosti kwanza bataete kwebombera enyomba ng'a naende ekogenda iko nyasaye igoro oigu mwanya bantu nakorengerera ng'a naende bataete beroseri erieta ng'a mbabese gosebererekana ngokora tori ebinto buna ebi bono iga ebira bitogasaine gokora ng'a ntagete nyeroseri erieta buna omoelda bwa ekanisa eye ng'a kira omonto gocharore ng'a inche ninche narenga omoelda ngagacha ekanisa ngarosia nyagetari ng'a beka abanto abange bagacha bagaichora kwarandire sukasiko randi gochiora ekina kiekerenga kiobokoreri bwa nyasaye amina amaene mbia mono mwarimu gwatwigorire biya inyura twarangire gubono kumubwatia so kwegena nigo egosiria oboinche kubwati nyasaye aso kwegena nigo egosiria oboinche na namono twarorira abasacha abona twasomire kebunge kino kiarenga abo mwarimu twigorire gabunga kugenda gwetania ase obotwerero bwoito obotwerero bwoito ase twisaranse tegento kitwetanaine n'oboinche actually gento kene nkiyo mwanya bantara arengereria ikiya gota kwerengereria ere biekomani ase ng'enchi gotogwete na namono twairwo kwegena oko na muna twachakira igakero Yesu Kristo abogetwe n'omonene wa yuyure tata agacha ase tore erinde gokoraki agatosesenia na gotwatana kurwa ase oboinche nokika bono kwegena oko gochera ime erinde gwetera ase okwegena oko na gwetera ase obwoigweria obo bwa Yesu Kristo obatoseigetire tunyare tukubwa oboinche unless onye ntogotwara obwoigweria obwa Yesu Kristo amaene gento kero kino kegototawara ninki oboinche na namono ntobaneire ng'a chinga kiomwario ase ng'encha abantu bangire kubwati okwegweria obo abantu mbeyancha abanyene ikibono no kirigo bono ebintu nabo bibie bangite igo bono go nyasaye oturangiri ng'a kere bono kirire mubaso nyasaye karange ka amabera atarakaraki atarasiekwa ere tunyato gokora tunyato kwigia ubwegweria obo nyasaye ka rero kure nchara rero guchikora tura amaseseni nyasaye tweta anyway kumubwati aso kwegena nigo egosiria obonche twenda ase gitabu kio omorandia rero tukurigiria emegwekano migwekani abasacha bali babwatiri nyasaye gwetera so kwegena na nemono nyore barenge buna mwanya bantu babwata obonche obo bado nyasaye akababwera ase ng'encho babwatererete obwigweri bwango wa Yesu Kristo boria atworogete buna mwanya bantu twende torore Sulemani yonto maete no mwana Daudi nere na etireta mangana amange bakarakini bono ochire gotosemia na namono goturikira kara ase gitabu kia omorandia ibere ekemugo kiaye tuchakire ase ekebunge kemo mpaka nda turaskake nintumatumake ngakwana ne nkoro yane murocho gonjabu ngakwana
Nenkoro yani. Oyo Sulemani. Imagine nero urangiri igwa subo yani ubonche boro no buri. Akia simu abanto ndi bwensi asali muno oyo gwete sikekora ntugwete yintu getunchukane ninki. No bonche igubono no nere bnabo toboro libwaye. Ngakwana nenkoro yane ngateba. Bono ninteme ndore nakyo mogoko uri. Nimbe kwegokia omonyene. Kulinde nonya nayo ons nigo narenge bosa. Nkanyora nga amaseko niga arenge obubalimo na omogoko tuli gokora gintu kindi ekiya. Ekero ebirengero byane byarenge kuragwa n'obung'aini nkagania kogokia omubere one. Nke nekenyugwa kie divai. Nkariye kubwatia oboriri obu. Erinde ndore ayare amaya agwenete mwanya abantu bakore insi yeryoba. Ase amatukayo amake bagenderete koba moyo. Ngakora emirimo emenene nkiagachira chinyomba na gwesimekera emesabibu ase emegondo. Nkero seria emegondo na emegondo ende ya matunda erio ngasimeka emete ya matunda ao. Nkero seria amatibo na ase nale korusia amache na asiarira emete egokina aseri nani. Anyway, emirimo gokora mbia lakini ende egento zotebwa gankingana ki orocho musacho oyo fast 26 agoteba ka ukolirangana ki osome iyo switch oenda baka fast 26 agotanganya Nyasaye nigakwa omuntu oyo okomogokia obung'aini nande omwa okumanya na omogoko kulende niga akwa omunyabibe emirimo yogosangiria ebintu na kubigacha kulende omuntu olia abye olia ogogeti Nyasaye morochira kini egento kirabo Yebona. ayubo igombosa na aya akominyokerwa konyorwa nigo ari buna embeo busa igo bono gaki Nyasaye ototebiri ng'amaene oiso kumuigwera unyare kogokora emirimo yao igwasa nagototebia ase egitabu kia abaibirania arafu nkore bitwetwarigania abarimu bamentere igo nagototebia ine ire ya Nyasaye lakini oiso korigiri mwanya bantere nigatete guisanikia ase obonche atete kwera osori ebintu igo bono muna oyo ndo totebiri nsaiga onye Sulemani otokorire ka gototenga Nyasaye nigakwa omuntu okomogokia obung'aini nande omwa okumanya na omogoko kurende nigakwa omunyabibe montoki omuntu ichiro nebonche otataiti koigwera otataiti kotwara okwegena kwa Nyasaye otataiti komoigwera Nyasaye nigakomwa omunyabibe emirimo yogosangiria ebintu ayekora sangiria bintu ebyobonche muna tete nyeroserie tete nyagachire nyomba enene tete nkore kiango igubona muna kaibigo chikogenda obisangiria ebintu na kubigacha kurende omuntu olia abye olia ogogeti Nyasaye omunyabibe agokorera omuntu olia ogogeti Nyasaye yani tutari kwanje togo yani kaki obonche negento kire disparate bobe yani shetani no muliri shetani atete gotung'aina tunyatokoba yani ebintu byogotumeka lakini tutonyora ki tutonyora obugima boli bwakana kale igubone Nyasaye ototeganga ya Nyasaye neye agoteba nga timoba abanchi kibesa moisaneke nebimole nabyo ekiagera ere omanye notebire tinkogotiga nonyang'ake gose tingokoremera asayo ntunyare goteba noboremu omonene nero mokonyone tinkobwa mwanya bantu ninki arankorere igo twatebi ng'ana ki igaki nyoro obunchi butunchukanaine kiagera ense tomenyete amaene ogoteba buno otagwati besa togora ki togiata yani bono twamanya gwetuma twachaka kweng'userera into tweka gwesangiria twatebi bono gaki gwetera omosomba Sulemani nere natemete gosangiria ebintu ebio akarambusa obong'aini bwa Nyasaye bwacha korugora gukamatega gaki ebintu biokorambusa chinyomba echi okuyagachire ogosangiria na kogacha gocha kwegubire gochiasa igo bono gaki gento twarangiri gwabo kumubwatia ase okwegena nige gosiria obonche n'obonche obu nigo orakorere emirimo eyo nande osangererie faide tayo gaki gontoro ochire ndasara nane abarimu gaki abo igo mwalimu kwakebekire buya na inche nasomire ring'ana elimo korwabo muna nabo egasa kabisa lakini okorere omwegenwa Nyasaye omwegenwa tata twarorere na Sulemani gaiterete bosa
Sumene alenge ke bango kiri mwalimu kurabe kabona ngwakana ndi ngwakane Ngwakane. yani ubonje kirege na chinguru chionsi no bubu nandi muntu buno utaikora bone bwanya sasa ubugima bwaye ondo ubonje bwabantu na butwa to gosoma ritkori ayo toteme tunyara gutwara ubonje butugambire kiagera umwali oye mbusa Surumaine nabo arokiri mnangaki ugweta kiraya manene omwelio mbusa uko mwegena nyasanya arego ko ubungaini no burai bwa iguru nekere egente kenene kera gokonya sobogima igo nyasaye tigato buere naenda nyare gotoa twensi ekerengereri kyokomuganeri yani ko mwarigania anyare ko murayo ito na sobo koreri bwaito tunyare ko bokorera twetigete ense ya magura Yesu ito anyare gotoa burayo buya ebona egento kende nare komentera nekemo ndwasoma korwabu abantu abari kweroseri urwaki erieta aba bari kweyagakira enyumba enyentambe omaite go babwata obunje mbegenete nyasaye ng'ang'aki omoriki oyo mogare ngagoteba ng'abantu aba mbegenete nyasaye ng'ana abarende kiagera nyasaye aburite ang'ani twesogosoma omochakano kianda 14 mpaka 15 obaire promise obarire ira ng'aki ng'ana nense eno anyasari guna amachi tingocha koyesana na machi bono ambachi kwegena bakaroranga tigango twerigeria asagiya asi torati kumanyekana na intunga ntwarosetie nyomba egatorenda nande machi tacha gutusana ayo atari gocha nande omaite ayi nyasaye kire goteba kiaga nyasaye nakane ng'obonchobo ebirengereria ebi byabo byari ngibirengereri biya muno mwarimu atebire ebirengereri ebi byachite kubwatekana n'obonchi bwabo naboigo igo bia mono kanto agenda tukorigererio ubuiguerio bugoso kwigena uko actually go tokonya tunya tukubua ubunchi kiagera ubunchi bora buno buri part and parcel of mwanya bantu akareki ubure haya tugenda torore amatunda yo kwegena twenda asumuchakano emerongo ibiri kemungu kia kemo mpaka bitatu egotebanga omonene agakwana na Abraham akamotebia karue ase ense yao na ase amate yao na ase omochi oiso ogende goika ense ndakworokie ningokore obe egesaku ekenene ningosesenie ninkore erieta liao libe rinene na aye nobe omosesenigwa nimbasesenie abo baragosesenie nere oyo orakuragererie nimuragererie na gwetera asore aye ebisaku byonse byense nabisesenigwe. Amen. Usikubwati nando some kemungu kende kya Baibirani 10 kemungu kya 8 na 9 kebatebanga gwetera ase obuiguerio obo kumuiguera nyasaya kuiguera nyasaya sengencha arweta asarenge comfort zone akagenda gucyasa tamanyeti obuno buigueri buri totebiri amatunda yo kuiguera kwa Abraham no turuchi omobori bwense Yesu Kristo akurwera. Amina. Kiagera Abraham nero ibolete Isaka akaibora ngo Yakobo akaibora ngo Yuda akaibora gucha baka Yesu akachikotoka abo igoro rero no rurure tabo na intugento twatebwa abunkiringana ki amaene igumuna Elizabeth era akaleto tebi oborigwaye igoro ya obo igwerio obo gosoko mwegena Nyasaye Luka yemo 45 merongene na bitano Luka yemo merongene na bitano ebatebanga nasesenirie oyo bwegenete nga amangana ayo atebigwe no monene na ikiranigwe aro Yes. nasesenirie oyo bwegenete nga amangana ayo atebigwe no monene na ikiranigwe na kibona ntu atebigwe nga maene tuisuko mwegena na kinyasanya njetense wikakaro mwana oyo mumaima erinde muntu onde bwensi oyo ra mwegene tasira kurende anyoro bugima bwaki ai oyo bwegenira amangana ayo amaene nasesenirie yakogera kuika kareki aikirane twaroriro mugweka no muyabu na Abraham atebi karwa asa yu asese aso manyete yenda aso tamanyeti ino kwigena kumubwati nyasaye ko reto tebiri ase Abakorinto ya kabira itengi sana 17 otebanga abakristo nigo batara aso kwigena tari asokora na nemo nantu twatebi kubono uyagatara aso kwigena na nemo twaroriro mutori bwense akurura aso ruriruwaye nantu twatebi kugitura mwegene nyasaye uyo aina amatunda yo turanyore gwetera so kwigena uko nuko irana seito tumenye ubwimo bwakana kale uri Nyasaye abwate ime ya nekera ali gututunga. Amina. Karibu abali.
egento narorire abu amatunda ayungocha kare amatunda y'omotoria ng'arakini gagocha ase eng'encho Abrahamu akorire ki Aigwerire. abeire omoigweri ng'a omonto omoigweri ng'akibona ntata nsomere omochakano 17 no 15 verse 6 Genesis 15:6 ikumi na bitano ebungo byae bya sita 15 na kemo. Mm. Abraham nigamwegenete omonene na ase eng'encho eyio akabarwa koba omonyene oboronge. Igo ng'ekero omonto ore omoigweri igo okobarirwa oboronge igo okorokwa omonyaboronge ase eng'encho kwaigwereire Nyasaye tari ase eng'encho kwaigwereire omobere otakire ng'akibonanga anga nesoka buya ng'akibona ngotebiwa ng'andwa ng'enda omaete noe okorusigwa aria ase ore koirwa ase ang'ao onyene egasi kware gokora Kisumu kware wanchire omenda mono wanchire gose na ensu gwanchire watebiwa bono genda nonya ngochi Bomeru ase mirayo okeichire otanga nkibona akong'irera Bomeru ngikere Momeru Chinyeni nchoka chikara abantu. chinyeni chioka chikara ororo ngingo chikorigia ororo lakini manyanga Nyasaye kara akonyageri korwa ase amo gochia sande aho korusia aria ase obotoereru bwao nigabwate omobango ng'ekero kwaigwereire gochi bosingo chikororora amatunda aya yobokoreri tari obwayo omonyene lakini obokoreri bwa Kristo ng'eka Abrahamu ekero aigwerete agasuka korwa ase arenge ase obona abanto amanyete akabareruki koba omonyaboronge. Amen. Ogoseseni gunkoro abanchu ase ogosesenia na abande na barabu. Taria okwekorera na kwerenda na kwebuera na gotwara okwege na ebueka. Igo bono kera Abrahamu Nyasaye amochigete na koigwera okokwaye akabarirwa oboronge iga otorogetie example engiya muna ogoseseni nkora ime yokoigwera. Igo bono omotongia atotomete na into twensi tochikire muna to move out of our comfort zones. Tobasa gotegerera naende tuikaranse totegerere tobe abantu abatwarra bakweyagachera baganeti buna barabu babaroro obonene bobairanire barabu abanyene torarie tokorera omonene while we are still living. Omonene tiga tokonye tomokorere naende tokoro gochiko kokwaye tosoke siko torariring'ana ria omonene nabo yare koba buya. Igo twachire naende kirenga kende ng'a okwegena kogokong'igwa na emechando. Inyora Abrahamu ekero arangereti korwa ase amanyete gochia ase ense atamanyeti ngwetera are emechando twachire rituko rinde abo okorangirwa gwa Ibrahim ekero arusigwa aria ase ense amanyete agenda ase ense atamanyeti actually Canaan of course ekero gosoma Genesis 12 ochakera orocheri rwaro 10 mpaka naende wenda mpaka chapter ya gosoge sieri kia 13 orocheri rwaro rutang'ani nigo toteba ng'a ekero arwete ase ayo niga achiete mpaka Canaan na Canaan aiga nanyorete emechando igwa bono ekero akonyora emechando eye inki emechando eye egotokonya nyora obwatire okoigwera ine ekero okoigwera Nyasaye ngweterore emechando gose okoba ase atwererwa igo muna togotebigwa ase egitabu kia na iganga enene ya emechando eye nereri nogochaka korera naende gochaka goiti muna bono nkina arwerete ase narengi kieke bono gaki ntari kobera aria ase obonche bwane ime ninkwero gose nigo goteba yaya okwegena emechando igo yachire ase esababu gete na Nyasaye niga atagete iganga yo emechando nereri ase obogima bwane agoteba iga ase Petero yeritang'ani ekemugo kiaye egetang'ani orochire rwaye rwa tochakire 5 mpaka 7 egoteba ng'a inwe abamorendire nokobua kwa Nyasaye ase enchira yokwegena monyore ogotoreka kore ang'e korokigwa ase ekero kiomoerio ase eng'encho yayo monyore kogoka mono nonya mbono ase ekeregeke namochandeke ase amatemwa akera eng'encho onye egwenerete esababu y'emechando inere yeye igo okwegena kwaino gukora atenene ase ogotemwa kore kweri igori rinene kubua etaabu egosira nonya egotemwa ase omorero naende konyarekane kogwenerete ogotogigwa ase obonene na ogosikwa ase okorokigwa kwa Yesu Kristo ere
oyo mwamwanchire nonya timomorochi mwamwegenire nonya timuramorora na igo muragoke ase omogoko otari gotebeka oichire no bonene ekero muranyore oboikeranu bwokwegena kwaino eng'encho yaye ogotoreka kwemioyo yaino igo Nyasaye genta togotokonya gwetera ase emechando eye oyo torangeri gwetera ase okwegena emechando goike koreki etuke niga tetasambe oboinchi bori bwensi bwere kiagera emechando ine eganga yogotaka go purify ingento kibono kegocheni tabu umuriro raisiga umuriro omokong'u omotindi na intubono gaki mang'ana yo kwigwira Nyasaye ntokora tiki ntunya maiti asa ito tumaite obotweru bwoito na ase obonche abu no tumaite ono gwetera ase okwegena oko emechando goiketo etubwatirane ero goiketo beterere na nogotorusi gose gotokonya tunya tukumanya gotegemea oro yoyo Nyasaye na nemono nturocho musacho onere kari nchara ya muriete akagenda agatama metere Nyasaye ganga yaye arenge abere Kanani agachikwirigeria endagera guchari Misiri nekera ko yenda ase Misiri na shetani ando mutumbire amatemu ande ochakire gukana mukaye ohoni ni mukaye ote akise ngenjoro munyakieni ayo ndo so omugano inu ora abu senge njichinga kino kitogo paraphrase tukwanira asa obwenge ase ngenchi amatemu aya ona akachaka ote akise ngenjoro mu yani ole munyakieni basacha bali mbacho kuntika bakaika bacha bangite bogori ase ngenchi usalama yangu mato no bonche torochabo ngobano twatebe ngana kinyasaye kagotebiri bera asaya gwati okwegena kwane tagwancha ko event nandi uchakoteba bandoche kwegena okugondocha iga ya yensi nero ndoche nse kuchia kijasirire nchira rogoro ndigeri nchira rai akintonga ina nabami Nyasaye gatebire nchira neye taguchaka goteba muna nchira mate nkwebekira niole na nemo nando chandike nando ourubaka kinyoekerinyo ko Nyasaye koreki akoiri Nyasaye tokonye nyoru musachu weterete amatemu aibadura kirende na bachite eganga ya matemu ayu nigarenge komokonya anyaka gotegemea Nyasaye na Nyasaye mona okunogo tworokinga Nyasaye na atuanchite no amidistio bare bwoito ekogeresa bari yo kwegena ntunye maiti na ba agendete gotura ga kinyore tugo divert no kebasacha ababekerwa iga nebe megwekano gotworokinga naki ngama Nyasaye gatebire obwoigwira tete nobo is faithful no munyakene na no munyaboronge na akareki na ikirani na intubo bonche na inde moto ngaina guchaka gutuira gucha sande guchikorigi obogimobo na to bwente komenya amina abali na ararira bononga ekerenga kya Nyasaye kiarenge karakurusia Abraham sobo akomuira asang'ao egere ensengima enyoro ogoseseniwa goetera asare eyue ekagera na intuto seseniri bono goetera ase okukwangu kwa Yesu Kristo ase omuti lakini twararira bononga Ibrahimu nachita kanyara amatemu amakong'u na nda nkora alige na ngamo igere tererete kiagera na ro chorete koko ogenda Misiri ero tatoka na Misiri tebeti kwenda Kanani agachora kwenda Misiri na nda agaikora gachaka korora mwanya bantu ngaki bono mukungu uyu mbwate ngakiaro munyakieniga ngwenda aritindo chikurumba isoko itu egara nyomu akamakorosie plani yake mwanya bantu lakini bono omuriki amane ngato tabinga no nyangati ya mamocha itu atura monanterero monena aso kwegena no kumuigwera una Ibrahimu akorete tari amamocho aito ebibe amano bare bwetu bwoka boraberu korenda monena nabagotwanchira aso bokoreri bwaye inga iko goikato monanterere goikato muigwere goikatwanja ngatwakorire kebe amaye gutwabere bibyeito na ndagendere gututumya amina muna satora atige bibi ya mono na inyoro mugano Samson na sobo koreri na monene na bwate kerenge kene na sobo gimabwaye akabata igwera abanju no ene gati ya mamocha Samson mu aroche buna kiagera na inyore to monene oye akamumanterera buna mone omwalimu ate alisoma gaiga akamunanterera ekera ananterera Nyasaye oroje tamubuerete naenda abafilistini bonse bakangamia bono ko obubuimbura soko nanterera monene nwenyoro oromore ungaki bora sabari ye to basa korusi moyo nchira tarera nanterera monene oyo nene kerama nyeto arocho bole ubwao igago kwa chinguru naende once more una ete Samson chinguru limo naende ndagakinye so bono this one more time ninyore bona so mbiya mono asinginchi ayu na namono go nabutogenda tokora amangana yo boigweri
usukwigena oko amaene eganga yaye nogotokonya tunya tukubwa obore bwitu bwese okwegena kogokina gwanja abantu bonse ekanisa yeri tangani na ase yokwegokeria kwabo inyora tusome gose nyuma tutarasoma umugano n'ururabu iguru y'abana gose abarokigwa bango ba Yesu Kristo ababo Petero nero kwanira omono nabo turuchi barabuigo barenge ko minister gose nigo bare gokorera obokoreri ubo asa abantu b'abayuda boka obuno inyora obuno boncho metero barabu nabo igo halo igo bono muna togotebe gwase inyora igo totenga okwegena kogokina gwancha abantu bonse yore Petero yore gokorera abantu b'abayuda boka uchikorore by the end of the day iganga yokwegena kuria bwateme ya Yesu Kristo komo konya kore nero uchiko minister guchasa abantu bebisa abantu bali yani aro chingana barumna basale kukegima igo bone iganga yokwegena oko nogotokonya tunya tugukina baka tuikere kerengo kelinya sago tebanga anchomo gisangiogo nabo yanjite utari kwebekera gitango kende gyose igo buna totebwa sege Petero ya kabere kemukia ye gitangani orochererwa 5 mpaka 7 na kiase ngenche eyo kora omokia mono erinda aso kwegena kwaino mamento obuya na aso obuya kisemi na asi kisemi obweriti na aso obweriti oboremereria na aso oboremereria chingenchi cy'obonyasaye na asi chingenchi cy'obonyasaye obwanchani bw'obomino na aso obwanchani bw'obomino mwanche bonse igontrama gotwarorenga amaene borobu ogokina oko kwegena kyagero kwegena oko ngokina kure nigento twatebigwe gankiringana ki Peterere nigo babwate obwanchani bw'obomino na nemono sengenchi nyasaye gate gitogokina oko kwegena gokina mpaka mwacha abantu bonsi doktoro chekero uchiko somega gukora kwa batumwa 10 kianda guso 10 engima chapter yo engima ntoroche na Petero uyore gokorera abantu baba Yahudi boka na amangana yu na era nabantu baba Yahudi ari gokora no gosoma bagaratia 2 orochererwa ye rwa 7 rwa 8 igono nabo kumanyira amangana yu na nemono gwe sengenchu kwegeno nigo gotete tunya tugukina baka tuancha abantu bonsi nige kwene kigwa na Petero maene na aruete kurwa says comfort zone kokorera abaigeni ba abamu abo boka guchikwancha abantu bonsi abantu bebisako ige ina riganga yo kwegeno ko na nemono gwikiranirie igangerie Yesu Kristo agoteba ase Matayo akinganjire nyasome kuyachirega Matayo 7:12 egotebanga naki onde bwens naki ande ons morigeti abantu babakorera inwe na inwe mubakorere ikiagera ayunaro amachiko na amang'ana ababani aina arama chiko na amang'ana aki igo bobani obwesi pito igwete tunyasa atwaire no gutaka gototebinga naki Yesu Kristo igatete kubwatania na namano kubwatania oko no gwanchana into asentwe nekine okora kyo no gukina so kwegena bakoikere ubwanchani bw'obomino na gwancha abantu bonse abali obwanchani no bomobori bwa Eden konyetara sabarrekana mwamanyete omuna bwekerenge kenene nande mwarore na Petro actually tali ya egento ya mocherete bakase vision chindoto nali agasoka gokorera akorota na kurende yagurenze bwate ebinya abanyama ao gitamba keria kebwete na nje tindikori nyama bitachenagati eza kamotebio chenire kere gentoga egacheneta igo meaning egeragenda bakakomera na Cornelius nelia kumanya no obe igo yarenge buna ke vision yeli ya minute buna onde tayo mbwenerete ochaya onde tayo mbwenerete na gari less no you know mo arogeti no tarogeti no mo yaudi abantu bomanene tobwate gasi enene tobwate gasi omanene tigato burai anda to chinguru cyo gwetoma na kumanya kero yomo na gwanja kero yomo muno muntu nyasaye mambintu aligereri na tenge bibe na mwanya bantu omonyene bibe na roko choro kobera kini nyasaye ganchete kero yomo ibona biya mono na namono tugukorera twatenga okwegena gokuruka ase ebikorwa na guchakera asore yani ebikorwa ebigo chakera nyomba yani tochagota abana no meta manga igo bana mne ebikorwa ebikororekana na nama tochagota amna nchuma tukwegena kwane gokororekana ase kanisa yoka lakini nyomba kwegena ugo karetiki goyo goseni gokororekana ase chinsi chiare lakini ense yaito gosa ase nkurwa village yane ngoyoro igo bana togotebwa ase Yakobo 2:14
egoteba ng'a 12 mpaka 10 abaminto ngokwana ki omonto aranyore onye ogoteba ng'a nare nokwegena naere tari nogokora ine okwegena koria nkonyora nkonyare komotoria onye oyo mino omosacha gusa omokungu ore bosa na oremeire endagera na kera rituko na omonto onde oino amotebie genda no morembe obwate bwote omorero oigote korende tamwa ebiaganetie ase omobere oye naki aramokonye nabo igo nokwegena gwoka gotari nogokora nigo gokwete ngobono twarangerigwe amaene onye tubwate okwegena ime ya Yesu Kristo onye tokomoigwera amaene tubwende togokorera abaminto Amen. yani kubabugoriria tobaisa kuikera otebono maeta ebono gakinya sa ningo sabere Nyasaye gokonyo okoinche getobobe sana igo egento tebire iga ng'a okwegena gokoroka ase ebikoru naende matosome 19 mpaka 24 egoteba ng'a the same chapter ebisieri omorango oyo obibere aye bwegenete ng'a Nyasaye noyomo gwakorire buya nonya nebirecha mbiegenete boigo na koiguswa igo kwegena mbosa by the way onye gokwegena tokore ebikoru ore sema ya shetani na shetani na maitego lakini tari naigenete lakini tari okora bikoru byangu bya Nyasaye igo nturamo igo ntubaise kungaine kamna nchini nyegenete afadhali enkoro okwegena ne Nenkoro. lakini bikoru mbikora tiki Mbirikoro. ore yangore kogenda n'ebikorwa aiga marika gotetebinga bono okwegena okugukuruka ase bikoru nokuno kwegena kwa Nyasaye na namano yagendera buchinse yateba ng'a kurendaye omonto otaisaini gento norigete komanya ng'a okwegena gotari nogokora nokogomba ine sokoro yaito Ibrahim taetu oboronge ase ogokora ekero aruete Isaka omwana oye igoro ase gesasimero Amen. kwarorire ng'a okwegena kwaye amo nogokora mbiakorete emeremo na okwegena koria kogaikiranigwa ase ogokora amarika gaikiranigwa aria agoteba Ibrahim niga amwegenete Nyasaye ase eng'encho eyo akabarwa koba omanyene oboronge iga akarokwa omosani o Nyasaye mwarorire ng'a mwanyabanto nigo akoegwa oboronge ase ogokora gose tari ase okwegena gwoka Amen. alafu to ekemugo kio mwari kyagoteba 26 na kibona omobere otari no moika nigo okwete nabo igo okwegena gotari nogokora nigo gokwete ngitogoteba ugaiga twaborigwe ase okwegena twaborigwe ase obuya gwetera ase okwegena ige tobori yani gento nkio tane tokokora ebikoru ebi ende tunya tokonyora okwegena oko yani tunya tokotorigwa kuri nigo tutoririe gwetera ase ogotorigwa gotwatori gwetera ase obuya turokie yembu yango ya Yesu Kristo yo tutoririe ekogera bono onye gwasibigwe nande niranira etintira igo bono na ekero gwasibigwe igo naye gwesibia gose gwasibigwe bono igo gotigara no gosibigwa kori kwangu gwasibigwa na Yesu Kristo igo bono nono toteba iga ebikoru bibia Yesu Kristo bikoreki birorekana ase eng'encho ogotoririe na ogosibiri korwa ase etintira abali Amina. ekero twasoma elesoni yaba Efeso ntwarora ng'a chitoto nchiakabeire ororo lakini yese ekarachete chitoto echi igachisireti bono ngotoene karia karenga oborori mbogwenerete gotamboka chimbibe chiaria ase tomenyete ng'ege ase tomenyete ne chitoto chiri chitotangete tutari goikera bari bande nchibwenete chirwororo ande goika tutamboke chimbibe echi toikere bari bande tokorora ng'a mbaisaini Amen. Nande nanje nagani komenta nanga kintu bwenereti oborari ogokoreri bwaito komanyia omonto buna ari omobang'ana anene nokomoroki Kristo ero omonyene aonchoreri korukomanya gotwara obwamate na Kristo katwarire obwamate na Kristo ogonchoreri gogocha igo osoborokereri bwaito gose ogotoma gochakera nase ore echaka aye omonyene echene bagesangi bao kibaranda onsi ase bare bonsi baoroki Kristo naende ogosoka gwaito tigosoka buna ogochika kori tonyorete ase okomanuka 14 sita mpaka 12 momanyete abamaraika batatu ogochika oku buna raria oroki Kristo buna tata naende omobuyo bionsi na kero omonto gaikire konyora obwamate na Kristo oyo ogonchoreri gogocha mwarorire ng'a bonsi baria bagocha ase ende bakwangama ebibe byabo inche nigo nkobarigania getango getaiyo ere oyo oracha ase ende nchira teiyo ndamotuguterare gochia ase more gochia ase more inwe abaorokigwa bane nabachikeire
obotumu obo bwa mabera Amina. igo bono tiga tunya tukurariria abaminto na nemo twarangeri ugwetera so kumuiguira Nyasaye oyo na Nyasaye utakoraki tagototuguta Nyasaye nabwate gange ngiya guturusukuru asobonche Nyasaye nabwate gange ngiya yogotokonya gwetera sobore ubwaito indi tunya tugwikirania iganga yaye gwikia pareki ikirane yugwancha abantu bonse na nemono ina riganga yaye elindi tunya tokomugwenera asikira lingana. Amina. Omuya nando mochenu tata Nyasaye byamona singe nchiri bageriga obakwe twegeriwe no moikomo chenu twamanyire ng'amaene okwegena nkubwata obugwi okwegena no koboko kogotokonya utwara chinguru echitato mochenu tutabwati twamanyire nga mwanya bantu nigo tulemeire ntubwati inguru chinde cyose lakini ekige tari konyalikana ase mwanya bantu nigege konyalikana gwetera asore na nemo ninchira yoka gwatwire tunya tukubwa chinguru echi nakonyora chinguru kurwa asore no kwegena okukurokire amaene no botokanetie tunya tukutarira nyore obore ubure buna burabe tunya tukumanya twaigeire ebisambo by'abaminto abo kwabegeta samariko mna bakoreta obomochi bwabo na nemo namang'ana yatiganya kagutukurira na intu tokora amamochaya singe nchinga tobete bonega nichinga kichimbe nandi tubwati time yokunya kugwa na kunya kubokera tunya tukubwatireria gekogera ya twatebigo twegenire ng'amaene ekero twagotameire onsi no nyari gukuyakora no gusaba goito isi amabera Kristo yoro motoria. Amen. Amen.